Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yu amin nga sa nga pada papagayam. Manipot ito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag, Siligos Norte, Philippines. At tumanin na sumang body programa, Dear Manong Nemi. Kada ito di pagkayam nyo ni Manong yung Nemi Ruiz, kumagkablawak iti nimbag abigat na imbang daw na yung mga oras kada kaya amin sa pada. Padanan nyo papagayam, tiba kasalita ni Sander, iti pa nang isurat ni El Amor Verdadero, iti Barangay Santa Cruz, sa Bado, Ilocos Norte, nga pinauluan ta iti tipudno, ken ti agsyuman nga ama. Pakishare nyo ti programa, ti papagayam, share. Kaya sa atin tayo ni Rugi nga ibasa na ito yung pagkasalitaan ni pagayam tayong Sander. Iti pa ng surat ni El Amor Verdadero nga napauluan iti tipudno ken ti agsyuman nga ama. Sagudayan na iti surat. Dear Manong Nemi, agtawanak idin Manong Nemi ti 17. Idin to ta 14 met ni muna nga ading ko. Idi tanapalalon ti kinamammartek ni Brigido nga tatang mi. Tinakabat man di Manong Nemi pagsawsawan na ni nanang mi nga ni Lydia. Idi di malamlamot ti aso no kasta nga mabartek. Kaya tinaminsan Manong Nemi nga panagpatang mi kini nanang. Nanang, nakasangpat ka din ni tatang? Sampay. Nalabit ang madamdama pa nga sumangpit day jay. Oresan ko man nga sumangsangpit. Ano ya? Tapno awanan ti mga keyboard dito balay. Ay na, tikid din na siya at nga ramidim anak ko. Kad ayabam dya adim ta umay kayo mang rabii. Tapno makaturog kayo ito nito sumangpit ti amayo. Apay kami nakasya ni tatang nanang. Nakalalay ng agbartek. Nagado ti bisyo na. Ken na. Nakauy-uyong pa. Ay, tsak man ang muno apay kasya matan ti amayo. Sambat nga kasta. Hindi babasit kayo pa anak ko. Ngimita. Nagadumat tan ti nagbalikon na. Ay mala. Ay sa nga isupay ti pagsalitan ta. Kakagadi ayabanin ni ating mo. Alagkutikan. Manong Nemi muna kami nga nang rabi kini ating ko ket kasto ti saritaan mi bayat amang mangan kami. Nyamat ti kasto ating ko. Pagtalawak sa laing nga dito balay. Ni, kaapay mo't manong. Kasano ket mamartek. Nabartek man ni na sumangpat yung tatang. Saan tumanin nga pakaturog sa o nga sao. Nagbadito ugali ang mga tading ko. Kung narod manong, nakapabain.
Nakababayin pa yun kadagit ti karuban no kasta nga aglalaong na bartek. Permi. Oen manong nemi tinaalas unay nga ugali ni tatang titupi kumi nga agkapsat. Nabas kami nga nangan kat nagsubliak iti ayan ni nanang nga agtantan-aw iti tawa. Mas pasungadan na ti mamartek nga asawa na. O nang, kaya matin mangan, tas sumarik kayo tumatin sila Diyo, maturo kayon. Ay, saan ko mabaling nga, saan ko mabalin ti maturog, no? Saan ko pa mapasangpit ti amayo, taagungat. Kaya hindi maturog nang, siya kung ti mangurek ni tatang ta. Gidaklat na dito at dugan nga tugaw. Agungat day jay, no? Saan ko orahin anak ko. Kaya bagag to nga nabanog kayo. Iso nga naturog kayo. Lahat kayo maturog kayo. Manong nemi na alukoy kumitlaing ni nanang nga napanangan kan naturog. Inyuyad ko iti salas bayat manong nemi nga oray ko ni tatang. Ngem na ilibayat. Adyak napupuutan nakariingak laingin manong nemi. Idi tamtamburan ni tatang tiri daw. Nabartek manin manong nemi. Sos, hasta ulit panang tambur na itiri daw manong. Hey! Iloktan nyo tiri daw. Loktan nyo kunak. Kaya siya tanakrakik tiri daw. Doldog kayo katatao. Dinataras kong ilokat tiri daw. Ada kayo mat gamin tatang. Pag nagbayag ka ng ilokat ha? Naiturog ko kami ni tayong tatang. Ay, tikit ko naman katsadot ka. Kahit mo ikusay ka. Manong nemi bimara ti pidit-pidot ko di dayta pidit-pidit ko nga ito dayta nga sa uni tatang. Nang, nabartek kayo. Gusto nga tiladaman nga raramidan nyo. Tama nga no siya ti mangkabil ka na kayo. Anya! Nalastog ka matan nga inana ka. Saan ka nalastog tatang? So pang-aasi ta ditak isurot ang agbalingan na ulpit. Nya! Kahit mo sa talaga ti may ikugtar langgong. Manong nemi ginandatnak kakusayan ni tatang ngem kaboy ti bartek na ket na outbalance ket nag-itiagdan. Oh, Diyos ko! Tingamin balay mi manong nemi ket nagkakauna nga balay nga adda kad saaran na adda agdan mi alima ti pangal na ket ditanganat ni tatang. Anday ko! Anday ko! Nagsakit ni sakak! Anday ko! Gunggunam! Kunak tinakam kumanong. Di ko mataulom ti muna. Kinunak pa yung sangkon ngayong pangig. Gamot ang mga siya nakmetlaing manong inarayat ko. Anat ko kunyo kami na ya, tatang. Let ko kunyo ko ng pailayang turpe. Anday ko sakak anay. Manong nemi nakariing ni nanang kinisun tinang istimar kini tatang. Susapo yung bagman taon ti hanga natugulan ni tatang ti patakatdag na manong. Nuna nga tulak ko ma, sos, baka natayan. Hindi kabigatan na manong nemi kinumustak mo't lang siyempre ni tatang. Tang, nanang kunak ko ma. Kumusta ni tatang? Naijay, matmaturog pa ilaing. Napakarawang ka din sa akin, ha? Iti pa nakatnag na itrabi, anak? Wohin. Siguro napakarawang ka buta napaot mo ti asasog na. Kung kunana, saan kumakit din nga makatakder? Anya? Saan na siya dadan ibagbagam, anak? Sander? Kasanugat nakauyo-uyo nga tao? So nga, may sapay ka din kasi kasasaad na. Saan nga makapag na? Anak ko, saan ka kumagsaw ti kasta? Laglag ipem, amamlat na rin dyan. Nanang, nalala. Ingkakitringan di adi mo ta, dayta ti papad na? Ingkakitringan di adi mo, dayta papad niyo pa nagbasa. Manong nemi at dakam itikas ta kakasasad ititag pukaw ni tatang. Lydia! Ay, Diyos, ni tatang mo.
Inga man ayaban nila kay islaw di ta dayat ha. Pailot ko na ito yung pungupungod di tapang ko. Kada kasaksakit. Let's say, natamat ngamin tikas ito nga. Napasama kaya. Ay, nusang ka ko mga min nga agbarbartek. Di ka saan ka ko mga natdang ditagdan lakay. Sumarte ka man. Magaw at kalan talaga makaraman ka kanyak. Makitam. Ngayon tikas tang arabid mo. Adala nga ro din anayem. Ngayon si kapay lang tinakarit. Sano ka sumauno ka, sumanao ka nga sumanao. Makasemsem tagiwat mo. Ay, ina pala to Rayem. Agkuti ka, iti pagimbabaw na keng ka, masapol nga maayabam nila kay islaw, nga mangilot iti sakak. Halawanin. Man lang aminin, apso-sapo ya. Awal lang nga rod ngaminin ti makwar-kwarta tayo dahil tanto pa lang ba't ngamin ti inom ti araramidem. Nga, tat sumanao ka pa ilaan. Kahit mo kugtarang ka. Sige, kugtarang na, ito isukayat mo. Nakita ka man no, di man nagdag-ot tasakam loko. Ay na, hindi na labit ka nga talaga. Agkutikan kami nga, agkutikan. No kayat mo ti mailot, sikan ti mapan dumano ni Tata Islaw. Di ta ka man langin. Kinuna ni Nanang manong namig at kinadaywanan ni Tatang. Masuro ni Nanang manong namig nukas lang amin awan sa saribina nga makapaggas nukas tang agsao ni Tatang. Agpakpakasi gumamat tayo sungarot ti agkid-kid daw. Agpatpatulong. Ang masyan madlat na ni Nanang hindi agangay manong. Sungan na panamat lang inayaban ti mangilot kani ti addan ti mangilot kinuna ni Tatang kinuna na kini Tatang brehi daw barap plastar kan ta inutan kan parang no adalaeng nalipit nga oras mo ngem ti tulang mo tinatang ranay gakabaylan nga pagimbagan doktor no kan ti kasapulan. Naman nga rod, kata jakon kabaylan ka pati ot-ot na. Tata Islaw. Manong nemi rinugyan ni Apong Islaw, tinangilot, kat bigla nga nagikis, tinapigsa ni Tatang, nga nagpungtot. Aray! Inayatan mo na! Nagsusapo! At adadasa mo na kay maron ti bulokon si kagalaklakayan. Ha? Ang oray mo talaki di nga nagsasawom kanyakan ba? Tanangang matagsaw kasano nga tanangang tagsaw na nagdagmat sumakit. Kasi inayatan mo't nga mina. Just kay kagalakay. Kanang tinauyong na. Iso lang nga rin ti paililot. Pagsawsaon na pa lang ti mangililot kang kuwana. No siyak ti lakay islaw na katulpa ka kun. Manong nami masuron ni Apong Islaw idadetang yung paganitatang ket inredis na nga inilot. Aray! Ayop ka nga lakay ustunan! Nagpadispensa ni Nanang kini Apong Islaw hindi kasya ka pa nagsasaw ni Tatang Manong. No sa laga nagpakpakasin ni Nanang agad nalabit sa ano nga nagsubli ni Apong Islaw nga nangilot kini Tatang iti may kadwa gundaway. Paon di kasto ti klase ng tao. Iso lang nga ro din ti matultulungan isopet agsao. Manong nemi makapasurun nga talaga ti ugali ni Tatang ta siyak tupay nga mapan mangipan iti kanan na kita pilawon nakpay. Pasirserbian lang nga ro din. Isok matagserbi. O tang, dito yung titaraon mga kayon. Yak! Hinabraw nga bunga ti papaya kaya nadasaluyot na. Iti pasidayo kanyak. Nagkit nasustan naman dagito tang. Di lang nga ro makapag na taon. Natang palang matitedyo nga si daet. Apay kaldi nga kaya. Nga mga antikakasta. Tatang. Lalay kandak ti karne. Taysot si daet. Karne ti kahit kuha ka rin. Karne! Mawadam! Kaya pala nga to. Pangalami nga kumati karne nga. Ultimo nga sardina nga awan pa magatang. Uno awan ti maigatang.
Kakaasin ni nana nga mangbunbunat iti matgadan na nga makilablaba tapno adalaeng nga ipabalo na kada kami kini ading ko mo pa nagbasa. Amom sandal imala ka na inam naglaing ka kasumao. Susapo. Basa isang din nagadal. Isumay magastuan. Lay kadakinin ti karne. Awan timited ko a karne tatang. No di kaya tinatnat nga si daan. Nasaysat lang aro din no di kaya na. Nasaysat pa ino saan kailakit amang manganan. Diyos kaya kang anak. Awan sir-serving nga napadakkel. Manong nemi bilibak ti ka kinalaad ti ugali ti amak. Tadigad la makakunailen isupay lang tinaunget. Inan anusan milata nga sinerbian. Manong, kaya di maimbaganen. Barbar teklat tamanen, manong. Pimpindas sila ko man no sa anin nga makapagna. Tapno haanin nga mapan uminom muna bartay. Kaya di ba isang aldaw ti Domingo makaunget nga magpukpukaw kininanang ko na. Lydia! Kurakit! Taapay manin aya. Anya ti bayak mo na nga umasdag. Agkup-kupinak ngamin karikitiya inakas ko nga linabaan. Apay ka di aya. Ikanak man ti kwarta. Na. Hana. Di mo nangag. Ikanak man ti kwarta ko na. Taapay. Ada yung padolin mo. Anak ko ram. Pangalak ko mga ti kwarta gitan ko. Kaya makamukan nga agremedyo. Basta ikanak ti kwarta. Awan kwarta. Imposible. Ikanak ko no saan. Pangaramata maya ti kwarta lakay. Kat gasto sa naabagak ti sugal. Kat nagdakil ti nabulod ko nga utang ko iti barakadak. Iso ikanak ti kwarta. Tabarang no makasubot ha. Kanya? Imutang ka? Iti pakisugal mo? Lalagad din nga. Talangutang mo na ya. Anya ko ano at dapat sa mangupang pautang kanya. Kada kaya magpautang, lumutang ka. Nalabas ka matin, brigido. Ano nga brigido? Brigado ko naman. Ay, brigado. Kasi anak, kumamat kang trabaho, tapos lang nagserbi, kalpasan na. Dawatin, napakisugal laang. Manong nemi, agdiskutir dan nga duwa, kit inlayatin ni tatang titakyag na kininanang. Inasigat, idakit ko na, tatang, saan yung adang ni nanang? May sakamot nga biyangot, kahit mo tasikat tibagap. Ano? Kahit mo tasikat tibabag. Wala na. Kikanak ka na di kwarta si kalidya. Awan ti kwarta kunakmet. Awan. No, awan. Ila ko kalayan ng refrigerator. Anya? Kakaiso na nga appliance tayo. Ila akong pailang. Tapno at kwarta kayo. Saan? Pang-aasim brigido. Manong nemi bimalaet akit ko nagtatang. Api ngamin ng ilako yun. Saan ka magibiyang si Kasander? No ilakok no ka na kilakok. Awan tiya oras sa sino ka na kayo nga makaipawil kanyak. Pawunin mo tinti klase na nga amakin asawa manong. Sa amin nga natipa ni tatang kit inlako na natat refrigerator. Nasakit tirik ni nanang ta. Tinintinagan na rin niya itinabayag. Uwan manong. Kinabangan nga nailako ni tatang ti refrigerator na panin ka na ginitupa na. Katengan tirabi di sumangpet kat nabartek manen. Kat kasto ti dialog da kininanang. Adda ka magkaya man. Brigado. Adala man tirabi nga madda ka bilang itapalat sangpet mo. Binagpusbisita na kastari niya. Agpesumit. Agawid ka lahat ti kayat mo. Anya ko matbibiyang mo? Ha? Agbalbaliw ka kuman. Lakay pang-asim. Labid ka nga labid. Manong nemi, kaya nangig ko. Nangig ko manong nemi nga nanalpaak, tirupa, ni nanang, iti panang tungpa ni tatang keng kuwana. Labid ka nga, labid lo! Kat nakita nga naudadalan ni nanang iti datar. Nanang! Ano iti nalamin siya kay ni nanang? Labid to ba namin nga labid?
titinungpakon. Maglablabas kayon! Nagtimak tinakapsot ni nanang ket kunana. Mahulawak. Kinunana manong nemi ket na nagdalo tayo-tayin. Nanang! Nanang! Ni ading ko nga muna manong nemi ti kaduak nga nangitaray kininanang ti ospital. Ket ditoy anaamuan mi ti doktor nga naatake gayam ni nanang. Ket na-paralyze. Marigatan nga mangikuti ti kagudwa ti bagina manong. Ti maod ti nakawra nana. Ti maod ti nakaro nga gurak iti ama. Tanusan na ko mga tinungpa ni nanang nalabit saan kumamat nga naatake. Hindi makaputan ni nanang manong. Na amuam nga naapektaran pa gayam ti panagsauna. Makapagsaomat ka di ngayam agbedal. Ket kunana edi makaput. Sande. Nanang. Pay. Kastim dende reknak. Yak makuti dagi di sakak. Nanang. Di pala pilpilitan tagkaraw. Pay kas. Boy, direk na. Ay, dahil pasamak kanyak. Di kag danang-danang. Harami di miti amin tapno. Mapag-asad na kayo. Kas toyak bit ko na. Diyak kanin magagaraw na layon. Apay. Manong naimidya ka mo ti sungbat ko karagita agundaw ay iso ka napapuro sa klatan ti ulo ni nanang. Nag-awid akpay laeng nga ro di siya balay tapno inak agsukat iti kawes ko. Kaya doon na sang petak ti amak nga mayat ti kuyakoy na itindayon. Sinidir ko ti amak manong naimi. Nagbayatan ti kuyakoy yo itindayon. Saan nyo malaing nga mapan sa rongkaran ni nanang di ospital. Paralasyado ti kaguto ti bagina. Di yo kadi mapan aljapan. Apay ko mga mapanak idyan at sa anak mo't ka doktor. Apay no mapanak idyan agimbag nukan ti inam. Ayup kayo nga ama. Na kayo ti makagapo, no apay nga naatake ni nanang sakit. Kasta ti magbagayo, naulpit kayo. Ay sumat na kaman! Makamu kayo ti begyo! Kinuna naman ang naimikit simbrek idi siled. Ngimbre muarmet laing nga dagos. Kaditan nga awit na ti maleta na. Oh, apay nga dita maleta? Panawang kayon. Pumanawa ko, takawa ko namat nga paralisadong ti inam. Panawang kayon. Kahit sa anak to nagsubsubli dito eh. Awang matin di pakiranutan ka na kayo. Ayop kayo. Awang puso yo. Pagkat gamin nga si kapay lang matinagbaling nga amaming nga kinading ko sa ino. Sige, pumanaw kayo. Kahit sa kayo nagsubsubli pa itikanuman. Tamanipon din ta. Sa andakan nga ama. Katuwain! Una! Saan kayo maten nga pamilya? No sa andakon nga ama? Saan kayo maten nga kapamilya? Pumanaw kayo nga roden! Bari na pimpin na studibiyag minawang kayon. Kaputa may sakay lang nga krus kabakbaklayon mi. Manong naimi nagtalo nga talagan ni tatang. Idin to nga adda ni nana ngagtutuok ti ospital. Imbagag deta kini ading ko ket daklat. Niya? Nagtalo nga ni tatang manong? Kasta nga peso ading ko. Hala, bayam nga umawer nisot kahit na. May mayat pakit din na no saan nga pulos nga susubli. Baring na lumag-antun ti biyak tayo kadananang. Wanang di naman lang imekinita ni nanang dito sa ospital, manong.
Uno sakbay kumamit nga nagtalaw akit nang remedyo kumamit ipagpaagas din nanang. Adayo nga maaramid na ita atin ko. Demonyo na iyang amata. Kasano tayo nga rodan manong? Pangalante ti gastusin dito yung hospital. Sigurado nga takal di bayadan din dito eh. Aramidik ti agkid daw. Ti tulong nagiti kakabagyan tayo. Uri kit nga taad na tulong na. Nukurang tumatlayang pagbayad tayo dito hospital. Kasanon? Nukurang ti naurnong nga tulong. Kabilitan nga. Ti balay tayo ading ko. Ana? Kabilitan nga ilako tayo hindi nagdiswan. Ti balay tayo. Anya? Ay sus, daga nga nagdiswan ti balay tayo. Ilako tayo? Manong na mi nagpagpakaasya adimawat tulong karigri kakabagyan mi. Bareng konhak no saan mi nga mailako ti daga. Ket ni Auntie Delilah akabsat ni Nanang nga adday ja Canada ti kadaklan ti tulong. Tapama nga namuan na tinapasamak kini Nanang. Insigida nga nangipawit rak kala kandidahan. Ket tapno makapagyamanak kini Auntie Delilah. Gimata nga di second hand nga cellphone tay saglalaka akipad apang kontak ko ken kuan. Inpeksak dinalaos nga yaman ko gabot itulong na. Ket sami nga nadakdakamat nga inlako. Wano saan min nga nadakdakamat pa nga inlako ti diso ti balay mi. Dikat kahit nasa nagtalidad nga kukwami ti daga. Manong name addan so magmanungal daw ni Nanang iti ospital iti ta malagip na ni Tatang. Sandara, anak. Ari, matla. Dinak matla may sarong karen ni Tatang yo. Manong nimi, jak nakasumbat nga dagos. Tadyak pa yung amin na ibaga, kininanang nga nagtalawan ni Tatang. Agpangaduhak ngamin nga mangibaga, taamangan no kumaro laeng ti sakit na numamuan na. Ngam kaday nga gundaway na panunod ko karbengan na nga mamuan. Nanang, saan nyo nasapsapulin pa ni Tatang? Awan sa serbi na dyan nga tao. Tatinalawan na tayo. Datit pudno Nanang. May mayat pa kidya, talagtalawan, tawanan ti kalbaryayo. Ana kalbaryoyo, kunak ko, uno kalbaryo tayo. Nukasta. Walang Tatang yun. Manong nemi nagliday ti rupa ni Nanang. Ay, yamat ni Brigado. Sadel. Pasensya ka no sigat ti maobliga. Inipanak, paagas ko anak ko. Di yung pampanutin data Nanang. Kinsaan ko nagsaugad marigatan kayo. Pati nato announcer, kat marigatan ngagsao, so nga sa kagununin. Tinapateg, kat agimbag kayo. Kakayat kung matip maimbagad na masya nag-unayin kang kaanak ko. No kasta nga rod, saan nga siya ti pamparutin nyo Nanang? Di balitam, ado ti mayat nga tumulong iti panagpaimbagyo. Kat ti kang runa nga tumultulong ita, kat ni Auntie Delilah nga kapsatyo. Ay, Delilah. Manong nemi ado nga aldaw ting gugurmi iti ospital sakbay nga inyawid mi ni Nanang dito'y balay. Inyawid mi nga saan na palaing magaraw ti kagudwa ti bagina. Naisangpet mi nga agpaison ni Nanang dito'y balay ngem parikot min ti awan maipakan kang kuwana. Manong muna. Anya pa iti pakanta kini Nanang. Anyang iti pakanta. Awanin apulos ti mabalin nga iluto dito balay. Sigurado nga mabisinin ni Nanang ito namadamdama. Kinuna ni ading ko. Palasik ti mapanagdiskita radin ko. Inagkagsapol ti kanin tayo. Pangalaan pang sapulam ngay. Palasik ti mapanumutang karagiti. Tiyanggi. Baring no at damayat nga mangpautang kanyak.
nakakaasi tayo manong uwan na ron. Ay, aksar din ang kailangang basa, adin ko. Total, aumat lang tayo pag-adal ko. Ang trabaho klayan tapno, kada pangalakti ka ng tayo. Oray siya manong, aksar din ang matin ng basa. Takas king ka, aumatin tayo surik ng basa. Tumulong ang klangin kang kamanong sander. Sige nga atin ko. Ang tinulong talaga ng trabaho. Tatlo, adla, pagbiyak tayo. Manong nemi gabuti kasta nga sasaadin mi malagip kun ti amami nga nagbaybay akada kami. Ti awaram pain nga lakay nga brigado. Naku tinakim ko. Naparang nga ro imutang nga rin tiyanggi ti kanan ming agiina adda tinaasi nga nagpautang kaniyak manong addamat tayo saan. Tayo kunak edi nga pada na. Ti kunak edi pakanekon ni nanang manong. Nang, anang, mangang kayon. Subuang kan. Ha? Kaya mo na. Kaya nga rin nagsangit akasta. Daya mga nagsangit. Kaya man na. Anak ko. Siyaklatan di mga subo ti bagi. Uray ta kabailak meten. Sa dinot ng alaan nyo ti makan. Imutang sa ditanggi, nanang. Indadamat alibre. Ti otagek kuma. Ana, umutang sa ditanggi ko na kim libre ko na nalatan. Ang muda nga awan ti pangalak ti pagbayad ko. Iso nga intedan nga libre. Sayat mo kasta. Unang, so nga mga kayon. Alat mga kanang. Manong nemi nagsapul kami kini adin ko iti mabaliming nga pamataudan iti sentabo. Kaniti matan may sang aldaw nakaragsak ni adin ko nga imasdeg. Manong. Oh, apa adin ko? Ha? Apay, maragsakan ka man. Nagtaya ka ti weteng, kada nga baka. Manong mo, anang nga weteng. Inalanak ni Ma'am Binilda nga trabaho di balayda. Ha? Tay mestram? Manong, imbaga gamin kang kuha na, ang sardeng ako nga gaadal. Kat kinindaw ko nga agtrabaho akadakwada o para darus kat para laba. Kit ko na nang ituloy ko kanunatan ti agadal. Ngem minalemak nga mapanagdalos sa Jabalayda numalpasan ti klasek. Kaditimat Sabado, inak kanong tumulong aglako ti letson ijay pwestuda. Tandaan na kano, kadituloy ko latan ti agadal. Letson ko na, Binilda walang. Kituhin, ni Ma'am Binilda, pantalyon, pakulan. Ay wala tayo sudaglaklako ti letson kat. Nagmayatan no kasta. Mayat kumapit no, pagipadawat na batilatsun ko kaya. Iso libres na tayo. Manong, ituloy ko man lahat panagbasa. Sige ading ko. Siyaklatan teksar din nga gadal tapno. At ang estimar ka ni nanang. Ha? Alawan manong, agan anos ka Sa nga bale, tano, maawat ko ti sweldo kini Ma'am Binila. Tilaeng balon ko kini masabol ko di school ti alaek. Idit kunto king kadaduma manong tapno daigatang mo ti agas ni nanang ken kanen tayo. Manong nemi nasapa kami kini ading ko nakasusuro nga agsalukag tapno mabiyag mi ti bagbagimi. Ken tapno magatang mi dagiti agas ni nanang kumpurmamet apag kukwartaan ti araramidek. No adag paburas iti balatong uno anyaman nga obra iti talon ket irapreping ko. Ken gapo taamok ti mamukis. Adamat dagiti umay agpapukis kanyak no dadduma ket tandanan dak. Siyempre tandanan dak met. Wen. Nagtulid pa nga rod dagiti aldaw aging nga inawagan nak ni Auntie Delilah nga dayjay Canada. Hello Auntie.
Hello, Sander. Kumusta, Andy? Nakaawag kay man. Na saya taklayang kaanakan. Dakit di ati, kumusta kumusta kayon? Kumusta mo't ni kabagis ko nga Lydia? Lydia, yun, marigat ng palang agkarawan ti. Sander, imawag ag tadda therapist nga mamok dita Pilipinas. Therapist? Nasawag kami kang kuha natin kasasad ni manang mo. Ay, ni manang mo. Ni nanang mo. Kaya't interesado nga tumulong. Kasta ka di, Andy? Wen, kaanakan. So nga, kaya't na nga makita ni nanang mo. Padyak kadakal di maitulong ni Hector. Tapno may sublit sigo na panagkaraw ni Lydia. At Hector tinagan diya therapist. Wen, mang therapy ni nanang mo. Alakit sabi ko mantabod doon hasta, Andy. Kakaasin nga minan nga talaga ni nanang. Ananusan niyo kuman at taati kabsat ko, Wen. Tumulong ang klatamat no anya ti kabailak ng itulong. Nagyaman kami, Anti. Nagadun tinitulog niyo sipod na ospital ni nanang. Nagyaman nagtasang kayo. Nga umak ni nanang ko. Ay, nasingpet ni nanang yo. Awan ti makunak kang kuha na kaskabsat. So nga jak to nga mauma, jak to pulos mauma nga tumulong kang kuha na. Nagyaman Anti. Manong nemi siraragsak nga nang ipadamag kininanang siraragsakak nga nang ipadamag kininanang nga daumay nga physical therapist amang tamin kang kuana. Nasdawket ko na. Anya? Physical therapist. Una nang. Umay na kayo kitaan. Kahit mo sawen. Kakasano ko nga iti parang bayad tayo kayang kuana. Ni Auntie Delilah, kanon, di ba kamo nanang? Natulong nga talaga rin yung kapsat ko. Unang, sungag-yamyaman tayo. Manong name, iti may isang aldaw, kadadan nga peso ti physical therapist. Siya ni Hector Balong, ti therapist ng pagayam ni Delilah. Sika ka din ni Sander? Sir, siya nga peso. Good. Kung naglagit no na iwanwanak itayan. Ano na? Pakiulit, sir. Kiko na, kung naklaro na iawawanak itayan. Sobra kayo, sir. Ipasensya kila kumanaan, dito basit nga malay mi. It's okay. Mabaling ka na makita ni nanang mo. Sir. Babantay iti silad na. Manong naming adda kami iti silad ni nanang. Kumusta ka, Lydia? Siyak ni Hector, tagbaling nga therapist mo. Gusto, sir. Marigata na kagalaw. Marigata na pangagsaw. Pagyaman naklaw na iti umay mo dito'y balay mi, sir. Pakaragsagak. Timang bisita ka na kiti kaskeng ka nga pasyente, Lydia. Pagyaman nakmanin nung kasta, sir. Nagasagana ka din mo na nga session ta? Oo, sir. Kananong sandak ko, ma? No problem. Siya kinit ano sa ma, taado na kita ipaaramin ko rin ka, tapos nalisto ka nga gimbag. Saan nga automatic nga makita ti improvement ti bagim. Ngayon no, kanayon, nga aramidan tira ito, babayad matlahan iti panang tulong mo ti bagim, dakkel ti porsyento na nga makagaraw kan tumetlaeng anasiyat. Ay, nasiyat. Nagsayatan no kasta, sir. Okay. Rugyan na karo din. Manong name animal patient mo nga session ko na ni Sir Hector kanya. Nakita mo ka dito kita exercise nga inaramid ko kininanang mo. Sir. Nakita kami. Mabalin yung aramidan na ija kaya kuha na tapno nadardaras manin nga may bagan. Dakil nga tulong ti exercise tapno maparig tamanin di kiti matmaturog nga urat na. Kaya tapno agsublit ti sigod nga piksana. Kasta ka di sir? Ananusan nyo ni nanang nyo ha?
Tatakkel ti posibilidad ng agsublimat laing asigod ti kasasaan. Nakikidi hati hagan anos nga umay dito ayan, mister. Anunusan niyo kumaninanan ko. Awan problema dito ita, manok. Natin na ba ko niti adong ananos. Staga di sir. Imbag na saan nga anos ti pilyedo yo sir. Hector Anos ko ma. Kahit nakasama na pagkatawa yun, kahit nagkatawa ako. Sika ko kahit nagkatawa. Manong nemi nagpakadan ni Sir Hector kahit napanak mo tinit sila ni Nanang. Nanang, nasingpet di terapista. Ana, nasingpet di terapisyo ko na. Huwag nga raw nakasasayat nga makisasao. Nukas di kumamat ti kasaya at ni tatang kada tayo. Siguro na siya at kumatibiyag tayo. Ay! Ngayon sa nga bale, talagtalaw mo tananan. Awanan tinauyong kabalay tayo. Awan ka di, pwede damag yung ko na. Awanan nanang. Linipat na tayon nga namin pinsan ni Brigado. Saan nga bale, tanda kami met nga mga iwan kang kananang. Da ka mga kapsat. Saan da ka nga baybayaan nanang? Manong nemi awanan ti damda magbipay kini tatang nga miti may isang aldaw. Sing mangpet ni muna nga ading kong agsangsangit. Manong sandel, manong. Uwapay, apay agsangsangit ka. Kung amin manong, ana? Abig sang sakit ka ko na. Apay, ko nakita nak ni Nana Esmin dita, Tianggi, ni Esmin Lakar. Saan? Hawaya dumat dita, Esmin Lakar. Nga sumangpit nga pangrabi ka doon itong Domingo. Sinong nakita ni Nana Esmin dita, Tianggi, kinasalita na. Aning orti, kasangit mo ngay? Nagsangit ako na. Ako na. Ilay baga, idaratso mo na niyak. Nanda ka nun sa baling asawa ni tatang. Ano ya? Nanda ka nun sa baling asawa ni tatang. Di wow. Gusto ko na? When? Nakita na kano nga ada sa baling asawa ni tatang. Nagmadimat tinda itang empadamag daking ka. Huwag nga rin ba, no? Kapag siguro giant ti kasasaad ni Nanang. Iso nang asawan ti sabarin tatang. Nga tao, ading ko, saan tang ipagbagaleta kini Nanang? May papanita tayo nga banang. Tapos sigurado nga sakit tinakim na numaman na. Ilimit talatan. Ha? Sige manong isok ko na. Inlimed mingarod, manong nemi kaninanang dahi nga damag sagnan kanitatang. Nagtultulong madlata ti panagterapi ni nanang ket adun ti nagbaliwan na. May garawnan ti di na idi may garaw nga saka na. Ken uray ti panagsauna manong nemi saan nga agbedda. Saan nga marikatan ti announcer manong nemi nga mga portray. Iso nga di mawag na minsan ni Auntie Delilah impakasalita kini Nanang. Hello, Manang. Kumusta kan? Siguro ka, take two. Hello, Manang. Ay, kumusta kan Lydia, ading ko? Sumasayatin ti kasasahad ko, Manang. Kat na siya, ano basta? Ala, mangipaw itak man iti pagpa-check up mo. Tapno dardaras ka nga maimbagan. Ay na, mababagin ako na yung kang kamanang. Nagadun ti gastos mo kanya. Ti kwarta, Lydia, ket masapulan, ket ti salunat, isot nasken nga masalwadan. Tanarigat no isot mapukaw. Manang, thank you, Manang. Nga mo, nasingpet ka, ading ko. So nga nalagan tirik na katumulong kang ka. Awang gayam. Kumusta mat ni Hector? Ti therapist mo. Nasayat ka di matlaing ka? Nakasingsingpet manang nakaananos. Nasingpet ka talaga na jay.
So ang ado dagiti papagayam na. Huwag nga ron manang. Saan lang nga pasyente ti pangibilangan na kanyak no di kat nasinged nga pagayam. So nga agamyaman tayo keng kuana. Manong nemi nagdakkel ti da itulong ni Sir Hector iti inot nga panakaigaraw ni nanang karikiti subagmano nga paset ti bagina. Agraman nga sumaysaya atin manong nemi ti panagbalikas na. Nakasaysayat nga tao ni Sir Hector. Ti kinapudno na, sagsagutan na kami payen kadagiti taraon, kas iti na minsan. Oh, sanda? Ay, Sir Hector? Oh, alayam da ito. Sir, di prutas. Nagadunga prutas, sir. Para kata kayo kini ading mo. Kaya nagramang kininanang mo. Niya? Ala, nakababain na sabat una yun. Nga awatin nagkaado nga prutas or nga tulog mo. Awatin ka din balong. Di ka agbabain. Nasingid agayim ko ni nanang iyo. Kaya pakaragsaga, ti mangisagod ka na kayong. Ha? No sagutan kayo nga anak na, maragsaga na launay. Sir, nagdakkelan tinitulong mo ka na kami. Iniito ng mga imbaga ni nanang. Ngagsubsublin ti dati. Agad maragsakan ng karoda, siyempre. No siyak, kata mapaimbag ko ti pasyente, maragsakan ng launay. Dakkel tinagnaan ti anos. Ungarod, panagan anos yung ng therapy kang kuwana, sir. Kaya oras ka, tinulungan nyo ti suna, tinulungan dakmet. Manong nemi, nagturong kami ti silid ni nanang kat dagos ka na kinumusta ni Sir Hector ni nanang. Kumustahan, Lydia? Hindi ito, sir. May atin ti panagsaok. Saanin nga marigatan di mangi para kay portray na ang babayin ti dati hosti. Saanin na kas idi nga agbedal ti panagsaok. Kan makapagnaak pa yun. Sunalaing ta inayad pa lang ti panagnaak. Makita nga rin ti nagdakil nga improvement mo. Kat nakarkaroon nga agminar ti kinapidnas mo, Lydia. Ha? Ano ito ko nam? Sir Hector. Amo ka di ka nagdakil ti na itulong ti panang terrific kang ka. Exercise ka na dumapay. Kas kala nagsubli iti kinabalasang mo. Lapad asim tagsarming. Di ka kadipay tagsarming? Aman, git mas daawak nga rod. Saan nakla nga tinerapi, pinapintas nakpay. Dati ba't ka napintas ka? Kad nagsubli iti kinapintas mo. Amo ka ba sitlaeng nga anos? Kat agbalindo nga normalan ti panagnam. Ikarigatak, sir. Lydia, mabaling ka din na saan akong nga awagan ti sir. Total, asidaga ng kayam ti nangibilanga keng ka. Hanya, Hector ko namlatan kanya. Kinuna ni Sir Hector manong nemi kagidan ti panang talyaw na kanya. Mababain met ni nanang manong nemi simungbat. Ay, nakababain met nung birngasang kalatan. Basta dahil ti kahit ko iyawag mo kanya, Lydia. Sige. Manong nemi kasta ti taray ti saritahan da Sir Hector kinanang kad nagpakada kadakwada nga panag-istimar iti kusina. Amangan na makadisturbo agarim sa hamet ni Sir Hector kininanang ko. Nagpintas ka kung kunana, Allah. Dayawag ti kinaimbag a tao ni Sir Hector ta idilaeng damo nga inawat na titandan na. Ngayon kadagay si masarunon manong naimi kat saanin, libre aminin. Na-inlove sa amin kininanang ko. Gabuti pa ng teraterapina. Wa may gamandag iti legs na kada. Allah.
Naglabas pa dagiti aldaw ket dimteng ti kundaway nga nananayen nga naimbagan ni nanang napalalo ti ragsak mi siyempre. Nagtultuloy met latta ti iumay isa sa rungkar ni Sir Hector iti balay mi. Ket iti minsan nga naminsan nadaribusbusak ida ngagsasarita kini nanang. Saan da nga nadlaw ti kaaddak ket nalawag nga nangiko ti saritaan da. Ti laeng diding nga kawayan ti nagbabaitan mi. Kastoy manong nimi ti kinuna ni Sir Hector kini nanang. Lydia, Hector, Lydia, ay-ayten ka. Pakawarin nak, nunat nagnak ti kastoy nga riknak ken ka. Hector, ididamo, nasingend laeng nga pag-ayam ti pangibilang ken ka. Ngimidi aga nga ket talaga nga nariknak nga gayata kun ken ka. Sabi ko matasan nagagurkurain, Lydia. Hala, habi nga siyak. Duwang, darakil nagiduwangan ako Nagadidatat sa balik ko siyak pa nga si asawa. Iso na lang taawan ti asawa ka, tsaka mo ti ayan na. Ngayon talaga nga dito ti marikrik na. Pakawanin nak nung kurain na. Sanak agumara. Api ko mga gurain ka, kit nagsingpet ka, at tao. Nagyamanak no kasta. Di kagdanag, tasang ka man kadagdagen. Palubusan ng laing nga, mangiparik na itinapud nung panagayat ko ka. Hector, aklunek na development tiriknak para ken ka. Samit nga ron nga mabalin, nga agdesisyon ng latang nga jak panunutan tiriknak. Kajak panunutan tirik na di kita anak ko. Nangaroon na adamat nga ron amada. Ha? Tanapatag unay kang ka, ti amada. Napatag unay kanyak di kita anak ko. Saan nga ti amada? Iso nga napatagbat nga ron tirik na ken na makunada. Iso nga pasensya ka, Hector. No, jak pala makapagdesisyon na siya. Kahit kung to pa nga denggan ti kapanunutan di kita anak ko. Mawatan ka rin siya. Kada dayawag ti kinasiyat mong ina. So nga dadaitan, nga iatan ka. Gabot ti kinasiyat mong ina ka di kita anak mo. Ipatpatik ka talaga, Lydia. Manong nemi iti dayta nga iti dayta tinawag nga nangiko nga nagsaritaan da ng kini Sir Hector. Ket kalbasan nga nangiko da kita nagalaludoy akon nga madayo iti nagtakdirak. Naglabas pa iti kita aldaw ket asedegan ti isa sa rungkar ni Sir Hector kini nanang. Aging gamutan nga iti may isang aldaw. Wan manong nemi. Kinapatang na kami ni nanang. Dua kami kini muna nga ating ko. Sader, muna, kahit kaya kasalitan ako. Abi ka dinang. Dinamag ko. Abi ngamin nang anan natin ibagayo. Kinanamat ni ating ko. Anak ko. Sabat siguro nga nalimad ka na kayo nga agdadato ni Hector kanya. Amo ka nadlaw yun na ita. Manong nemi siya kung di si mong buhat ket kinunak kinanang nang nadlaw ken na amumin da ita. Kinunak manong nemi. Ket pinasarunanak man ni ating ko. Una amumin nang. Awa matidakas na. Tamay samatan nga balo ni Sir Hector. Okay lang ka di kayang ka? Nga agdaton kanyak ni Hector? Muna? Una na nang, nasingpat man ni Sir Hector. Kasla anak man ti pangbilangan na kanyak. Di amin manong sander. Puntunti ko na ni ading ko na nang. Kaya mas nagpakaama
ni Sir Hector kada kami ngem ti mismo nga amami. Anak ko, pampanunutek ngamin tirik na yung iso nga ganit na kadyak pa inaklo ni Hector. Diyak kahit ang sakit tinakim nyo kanyak ta. Damot palang amayo. Iso nga no, diyo kayat nga aklunek ni Hector, may kadwang amayo, ibagayo lang, kada kayo tutong palag. Isakripisyok dong kuha na ito, marikriknak yung kuha na tapno, saan kayang masaktan anak ko? Nanang, saan kami masaktan? Aklunan nyo ni Sir Hector, tayo suti akbarinan nga amami. Hanya? Tapno di kasta kita. Unang, total, kalbaryo mat lang tibiyag tayo. No ni tatang, dada ko ma. Dikad kayo yung asawin. Nga nasa text human, ngam tipod no nga ama. Katuwin. Tipod no, ken text human nga ama. Kaya binyak human Manong nemi pabor kami nga duwa kini ading ko ani Sir Hector ti kasukat ti amami ang nagpukaw itinabayagan nga tiyempo. Karagida pa'y laing matagundaway nga impudnok kininanang ti kaaddan sa bali nga babae nga kadenden na ni tatang. Wen, nga daanin ti sa bali nga pamilya. Manong nemi na daan nga road ti relasyon dananang kini Sir Hector. Kinasarita na kami ni Sir Hector, dua kami nga kapsat. Sander, muna, pagyamanak laona, hindi pa mulubos yun, ti relasyon mi kininanang yun. Nakasasayat ka nga tao, Sir Hector. Kahit patyan mi, nga naragsak ni nanang ti sidong nyo. Karabangan met, ti inami, ti agragsak, tapatyak nga, maipaayo keng kuha na data, sir. Binig ngamin nga tuo ken rigat tinagpasaran ni nanang mi, iti sidong tinaulpit nga amami. Sander, wen, tilayan kitkidawag ka na kayo, Sir Hector. Sabi ko ma, tasaan ngagbaliw, iti panangipatigyo, kininanang. Ikarig ka na kayo, jak to pagladyaangan ni nanang yo. Agsipod, tarapatig kayo nga giina kanyak. Iso nga kidawag kumamat nga, sanda ko nga awagan, ti sir, tama di nga denggen. No, pakaikariyak akit awagad na klatari ti uncle. Uncle? Uncle Hector. Sige, uncle. Abigid din nga sangan, uncle. Sipod mat idin, uncle, ti awag min kini Sir Hector. Kad di agsarday manong nemi amang ipapaay ni Uncle Hector kada kami kada kiti abasto, bagas, groceries aging gadim ting tigundaway nga kinapatang na kami nga giina. Kahit kaya kasalita tad ako makidawag. Kahit sabi ko matapat gandak. Lydia. Kahit kong hagdan natin. Hector. No manugot ka hagdan natin. Kahit kung hindi lugar mi, di pag naidan tayo karagitan anak mo. O, kasanon to'y balay mi? Mabalin yung paabangan, no kayat yo. Dakil di balay ko, ija lugar mi. Iso nga no kayat yo, ija tayo ngagned. Manong nemi awan ti amumi nga isao kini adin ko nga muna iso nga dimngit kamlatan ti saritaan di kini tuwa dananang kani Uncle Hector. Simong batbanin ni nanang kit ko na Hector kwa no saan nyo nga mapanahon ti balayo diyan lang tangaro din balay ko ti paabangak patarimaan ko ti balayo. Ano ya? Padakilan tayo dato nga balay. Dito tayo nga agdayad. Mawatak tirik dayo. Tadarito di kiti kabagyan nyo. Husto ka Hector. Narigat na talaga ang panahon dito nga lugar. O sige ka ron. Kasta taramidan tayo. Diyan balay ko ti paabangak. Kahit patarimaan tayo dito balay yung kapag daedan tayo. Sige. Gaman kami. Kahit kasta nga ron tinapasamak manong naming. Narugyan nga rod nga dagos ti panakatarimaan, pinangpatarimaan ni Uncle Hector ti balay mi.
Ket managragsakan kami kini muna nga ading ko. Manong, dandanin malpas ti napadakkel nga balay tayo. Una ading ko. Nagpintasan. Nag, nagmayatin o. Napintasan ken na mayatin. Papatasan tamat laeng tiag na tinapintas ka balay manong. Ket siyempre, adun talaga ti appliances kay karga ni Uncle Hector. Iti balay tayo ka napintas. Sigurado na atin ko. Ada idi ka kaiso ng refrigerator tayo ang inlakob ni tatang pinakisugal. Huwag nga ron. Huwag nga yan. Kumusta nga tama ita ni tatang? Awan matindamag taking kuwana. Imadayuda nga ta siguro at babae na. Ti amo na siguro ket agtultuloy ti agtultuloy nga paralisado ni nanang naging gana ita so nga di na kayat ti agpakita unay mo ni tatang manong imbiling na tayo talaga ng pamilya na nandiyan kayatan nga panunutan pa iso na adin ko so nga agsakit lang tinakim ko numalagip ko ti kinarungsot nga ama, kinasawa na iti nga lakay. Manong nemi napaspas ti panakilang panakailipas ti balay mi ket kungkunan ni Uncle Hector. Oh, anya magustuhan nyo ka di matlaang nagiti sila dyo, Sander, muna? Una, Kel. Naglawa na gini silad mi kinading ko. Pag-amanan ka pangmayaman mo tin, Uncle. Huwag gaya, Uncle. Uncle, sige. Kuham na ito, Uncle. Dialogue mo na ito. O na, agago ka pang yun. Huwag gaya, Sander. Kahit mo ka din ituloy ito panagbasam. Hoy, sayang ba't no di mo ituloy yung tagbasa? Madlaw nga ron nga nasaririt ka barok. Ay, higit. Nakababay mo no pagbasahin pa, Uncle. Ay, saan nga dahil iti pampanunutem? Basta agadal ka. Sayang, ha? O sige, Uncle. Ora vocational course lahat nga ron, ti alaag. Ano, dahil tati kahit mo, hindi sige. Kahit sikamat muna. Ay, ngamat ti kahit mo nga alaag nga kurso, ha? Naggraduara ka di high school. Ita nga taon, di ba? Saan ka di? Awang ko, Uncle. Nursing ti kahit ko nga kurso. Okay? Alain nyo ti kapkap na kanyong kurso ta siyak ti aggastos pagbasahin kay agkapsat. Manong nemi pinagadal na kam ngarod ni Uncle Hector iti kolehiyo ket anyan nga yamang ko idi ta nagturpo sa content vocational dagos mat nga nakastrekak iti maysa nga opisina dito lugar mi ta kasapulan da manong nemi ti serbisyo ti inradwar ko ket bayat ti panaglawas ti tawen manon nemi nagturpos menten ni adin ko ti nursing nagtrabaho sa bagbanong atawen iti maysang ospital dito yung lugar mi kalbasan na ket nagabruden naanayasan ti taray ti biag mi manong nemi ket kuna ni nanang Sander anak manot taon mo nanak ko ni nanang met yes, saan kayo ana ininanang ko na saan kayo magpalang senior citizen tapno malipatan nyo na mga taon ko 27 nanang ay kita mabali mo ito mga asawa anak ko nalado pa kiti na ubingak pa iti 27 nga taon ko para mga asawa nanang awang ka di pa tinubiyam nang sangga da ito ti prioridad ko nagmayat ti biyak ti baro bukbukod ko ti sweldo sa bagay gusto ka na ko mga asawa kayo itong araw ito no, tawang ka 35 o ng 40. Nakayak ba launa yun ng 40? Manong name 27 gayam nga agpas at tawan ko. Mikat adan sa Apollo. Tawan ko adan sa Apollo nga tawan. Tinapalabas, sibod pinanawan na kami ni tatang. May isang nga dekada. Awan na pulos ti damag biking kuha naman nung name sa aming nga amuno sa dinot asulit ti lubong tiyan na wayan nga may timay sangal daw kasta una iti taol ti asumi iti ruwar iti rumarak iti balay tapdo tingkarek ti pusa ay pusa ti aso salaki tsak na ituloy manong name iti nang tingkari ti asumi agsibod ta ti tataulan ti asumi kat
Tatang? Nakakutkutong ka nagkakapsot tilangan. Nagtimek, edi kakapsot ako na. Sandel, si kakarin na ita. Sandel, umayak ba, anak ko? Tatang, da kayo ka rin nga talaga na ita? Wen, siyak na ito eh. Manong naming gapo iti gorak iti amak. Nakirsangin ti buses kukit kunak. Nga ti masapul yo. Mabaling ka dito umay. Ti amo kitayan kita. Nayaw awanak na sa balibad ti balay. Nga nakatakdar iti dito nga solar tayo. Balay mi da ito'y. Ha? Balay mi da ito'y tatang. Sige. Sige. Sumrek kayo ito nagtapnong. Awan ti makunayo. Sumrek kayo. Manong nemi pinastrik ko iti uneg ni tatang ket nera na idi nga adda na panandananang kini Uncle Hector. Nagsarita kami nga ron nga agamakit ko na anya ti masapul yo. Abay na kaumay kayo. Sanderarak, mabain ako mangagpakita ka na kayo. Takastuhin ti kasasaad ko nga maawanin ti amo kasabali nga pagkamangag nusa nga na kayo. Mas daawanak man. Hindi kami pigsahan nyo, nagalisto kayo. Tinang nagalisto, di ba nang talaw yun ka na kami? Sander, ita, nagkakapsot kayon, kinlangayo, tadaanin tinakana nga sakit, agsubli kayon? Sander, agsubli kayon? Iti sidong mi, gabot nagkakapsot kayon? Apay? Apay saan? Apay sa nga ti kadenden nayo ti, mga sikaso ka na kayo. Isumat, tinangasukatan nyo ka na kami. Saan ka di? Gusto yan ako. Idi adan sakit ko. Awanin ti pakairanudan na kanya. Pinanawan na kung tadan sa bali nga lalaki di biyag na, gusto. Kastama na talaga pagtungpala na kayo. Manong nemi, hagararubos digiti loha. Digiti loha. Ngim kidamkem ko ti sangik, ket kunak, ng sumbat. Kung gunayo. Dahil tati maalatikas ka na kayo. Sang ka di, nga tinalukadan na kami, gapo ito sa bali. Tinakasigsingpet nga inami, insukat mo ito sa bali ng babae. Ita, pinagtalaw na ka, ken ita, karamam da ita. Ita ka din da sakit mo, umay ka, paasikaso ka na kami, naglaing kang matayin nga laklakayan. Sandra anak ko, binaybayan na kami iti. Hawang pulos na impakitam nga nasiyat ka na kami. Binaybayan na kami na nagrigat. Nagbiyak kami ka po iti bukod mi. Nga panagnisayang kat. Nagpagpakaasikin ka edit itami. What? Nga man niya tinaramid mo. Pinagasan mi ti inami nga awang ka padre ti pabilya nga rumban kuma nga pagsanggiran mi. Sakit ita. Si mangpet ka, tapno da kami ti mga iwan, kan mga paagas ken ka, da kami ti mga sikaso ken ka, kasta, naglaing ka mateng nga na iparswa. Ha, di ka pagbuenas durgi. Manong nemi na si putak, ti ba nagtedted digiti luwa ni tatang ket kunana, anusak. Anusak kadang ginamin nga ibagaman ako. Ambok ngamin nga nagbasulat. Tilayag may isong bat ko ket panangkid daw ko, ti panang pakawan nyo. Kanya pakawarin dak ko ma. Manong naimi kabuta, ukupak ti sakit tinakem ken tatang si maingel akunak. Nalaka itaken kan, dagkid daw ti pamakawan. Tagkasapulan kan. Ngam no pigsa ka kumapailaing ita. Imposible ka talyawan na kami. No dakasakla ko mga tawa kas ken ka, saan ka nga pinatap? Iti na ito kabalay.
Ulit-ulit nagtaginaw ka na kayo ti pamakawan. Diyak kinawan, di parang paagas yung kanya at tilaing kahit ko kati. Dahil makadin na kayo bayan. Dagin na bat-bati pa nga aldaw ko dito lubong. Manong nemi napaot pa di diskusyon mi kinitatang ket gapo taamak kulat ta ka. Gapo taamak tulat ta kabilitan nga binasangbay ko iti balay mi. Isong iti addan na sumangpet dananang kini Uncle Hector kinasaritak ni Uncle ket kunak Uncle Hector. Pasensya kay ko man no pinasangbay ko ni tatang dito balay. Mawatag ka Sander. Makaungat ako makin ka no pinapahano mulutan ti amam. Idinto ta masakit ngay masadikin ka. Uncle? Kas makikita met masakitan ti amam. Kinawarin ti mabael na. Mababael na. At magkakapuno apay kastaitan ti kasasad na. Nalabit nga di ko nagsaksakit baka nagtultulat nga madit arabid na. Mawatan di kahit ko sawan. Pinagsakitan ni Apo Diyos Isuna. Dos-dosain na ni Apo Diyos Isuna. Kahit itan nga maamiris na ti ado nga bidon na. Ha? Ngayon ita, tamasaksakitan na amiris na di bidon na. Kasapulad na tayo ita ti amayo. Iso nga ipayo nga ro di trumbeng kuwana kas amayo. Nakasaysayat kay una yung kolektor. No sabsabali lang siguro pinapanaw na ti ama. Nang na kita kayo tinang ipasdek ita ito kabalay. Narigat aging nga to wano agpanakel Sander. Tasaan nga nanayon tipig sa tayo. Dumteng tumatlat tate panagsalog. Ti isa salog tipig sa tayo nga agdama. Ala, agaman kami Uncle. Manong nami nakasaysayat nga tao ni Uncle Hector ta nakaukrad di kiti kulap takyag na anang pasangbay kini tatang iti pagtayan mi. Ilinto taninanang kitlik-liklikan ni tatang. At dan makalawas di tatang dito'y balay mi di pa'y pulos kinasarita ni nanang. Kaya itinaminsan nga daak iti sasango. Itinaminsan at daak nga si sasango iti tanagsarita dananang kinangkel. Dananang kinangkel Hector. Lydia, madlaw ko sipod da dito'y balay di brigado. At di mo pa'y kinasao. Hay, nga po ta. Diyak amo no kasano tisang diyak amo nga gabot diyak amo no kasano nga sangwek. Napaskol tiro pa na nga may paila dito balay. Mawatag data nga riknam ni dyan. No saan lang nga iso ti ama di kita anak ko. Talaga nga papanawa ko. Sikat ti pamanunutek ito. Nandiyan lang yung tiriknam ti kada dito kaadanan dito balay. Aglonek. Sana ka komportable ti kaadanan dito ngayon niya pengarod kita adamaten. Hector, nakaroon ng sakit na diabetes. Kahit numabaybayan, sigurado nga saan ang nagpaot pa itibiyag na. Kahit paagasan na kuma, tibagbagi na. Apay nga imay pa lang dito Nga, gurka, kwak pala na ita. Paagasan na kuma, tibagbagi na. Apay nga imay pa lang dito nga, baka disturbo. Naramin na kumarita, no kabailan na, Lydia. Ang dinamat kabailan, isong adda ita dito. Napuskul kit ore trupa na, tsaka munti sa work. Lydia. Manong nemi gaboy ito dahil nga salitaan dananang kinangkil Hector, napilitan nga ni nanang nga napandisulit ngayan ni tatang. Sinurot ko ni nanang, ket ni tatang timo na nga nagsao ket kunana. Nagdakil, tinagbaliwam ni Lydia. Nakapinpindas kamaten. Gabot awanak, wano awang ka, nga nang papalaad kanya. Awen, naragsak ka iti sidong ni Hector. Punot ako na. Naragsak ka iti sidong na. Dinokpulos sinaktan, wano tinangran. Tinaripato na, trinato na, kas asawa sa anggan akas babaunin. Ken punching bag. Hanggang slaidekin ka. Pinagbalin na ka punching bag. Ken imbilang na kaputpud nung anak na. Uno imbilang na kasputpud nung anak na. Dagito anak ko.
Ngayon ores saan nga nagtaot kang kwan. Ticha. Manong nimi agarubusan nagitiluan ni nanang kadintuloy na agtagsao. Mas dahawa na karod. Nakapay nga dapay lang rupa man nagsubli dito balaybi. Tinalikodan na kami. Nga maapay nga nagsubli ka pa'y laing. Gabutan na kayo ti pamilyak. Pamilyam nga biday bayam. Manong nimi agsangit ba't ni tatangkat ko na naglunag. Naglunag ka basol ko. Adahamin kang katikarbangan nga agpungtot kanya. Nga makapungtot kanya. Talagang makapungtot unay kang kabrigado. Nga puskul tiropang umay agpaasikaso ka na kami. Tapay. Adayin padulin mo ka na kami nga pagpaagas mo. Adayin padulin mo ka na kami nga pangpaagas mi kang ka. Uri di nagpapaagasan na mo nga diya ko ng bayag pa eh. Kahit ko lang nga makita kan makadanak. Makadanak. Da kayo. Kadagin na batbati pa yung aldaw ko dito na bawat itaga. Dito lang di kalkalikaguma. Manong nemi awang nga ro dinaramid mino dinag nang pasangbay latang kanitatang kahit kukumati amang sapul ti kasera nga pag naedan na tamabainak kina ang kolektor ngem gapo iti kinaman nakaawat nga ang kolektor kinuha kunaan ng agnaedlatan dito ni tatang dito balay mi ket dito manong nemi nga pinaagasan mi nga inpan iti ospital ngem naladawan ti amin manong nakaharon ti sakit na naapektaren ng kidney na, puso ken mata na, saan nga makalasin, taarig ng tebulsek manon nemi. Kata, subsubon min amangan. Insukon di doktor, tibiyag na, isong inyawid milatan ni tatang dito'y balay. Nakapsuten, kadagkakapsuten. Isutin kadeng na ading kumanong. Nagbakasyon manipod sa di abroad tapno may nakitahan ng tatang. Wen manong nemi manipod abroad ngayon ni mo nang adin ko nagbakasyon tapno makita na timaod agun dawin ni tatang. Katika adda ni adin ko siyak ni nanang nang kuyog kang kuha nga napantisiled nga nakaidalita ni tatang nagtimek ni adin ko maulit-ulit na gito ya. Tatang nakutong kay maten muna balasan ko nagpakawan met ni tatang ko kini na ading ko manong. Inulit-ulit manong nemi ni tatang tinagpakawan kada kami. Uwan manong nemi. Uwan. Aging gamanong. Ngayon ita nga panagpakpakawan isumutan manong nemi ti panakagsat. Ti angis na. Natayan na tatang. Ket timulong manong nemi ni manong ni Uncle Hector bayat ka nakamansayag ken ti panakaitabon ni tatang. Ket kalpasan nga ni dalimanek min ti bangkay ni tatang kasto ti kanunan Uncle Hector kinanang iti sangwanan mi agkabsat. Naitabonan ni Brigado Lydia. Hector, pasensya kang taori si ka. Ket nagsakripisyo sibod si bang pati Brigado ditoy. Aging gana tayo natabon. Awan ti rumbeng nga pagkidawam ti pasensya Lydia. Hector, amom ka di nga nakarkaro nga inayat ka idi makita sakripisyo nga mga asikaso ken Brigado idi saan nga makamayel. Sikat ibang subong nga mangan, mangsukat ti diaper na, ken mangdigos, ket di Brigado nga saan nga pulos ka nangipakpakita ti panangilalakit, pamatag na ken ka, ket inesikasom ti usto. Anyan tulakid din nagiti mangipatpatag ken ka. Hector, mawatan di kahit ko sawan. Ni Brigado nga saan nga nangipatag ken ka, idi awanen bael na inasikasom isuna. Ket siyak ka mangipatpatag ken ka, no siyak tumati awan kabailan na. Di ad-addan to nga si kaswanak, di ba? Husto ka, Hector. Oen manong nemi kasta tinangyarigan ti kinasya at ninanang kenitatang. Ken kinasya at mi iti amami tilikudan ti amin.
si papakawan kami kang kuana, ket umis-isem nga nagkidem, naragsak nga naitabon, naragsak idan ni tatang itayan na itangatanem. Manong nemi, nadaan kami mutan di kabukbukodan nga pamilya, kinimuna, ket naragsak kami manong. Agas tamat ti kinaragsak, dananang ken ti agsyuman kada kami nga niya Uncle Hector. Alakas ta, naging gaaklangin dito'y manong nemi kat sabi ko tanakaibati akmet iti liwliwa, adal ken pagsarmingan ti biyag, kadikiti padak nga nagdingag ken nagbuya, more power to yung program to makautang nga pagayam mo, Sander, babayan ti panang isurat ni El Amor Verdadero ti Santa Cruz Sur, Santa Cruz Sur, Badok, Ilocos Norte.